guys, silo ako ngolukké silo 15 August so ngolu mane ajjoko jega kanggong kol gídak. So supak ngo Ruksin so lubong, Ruksin so supak ngolu adung kíla tokom suyéla. Ekdom jegaran ayo píkmara okkai bodak dutom na mal gíta, kintu adung apni Ruksin ko supak so lubong ngolu. So ké DC bhai bí ngolukké tunna dung sé gípíran na. Tale ngolukké bike gíkumam so lubo ekdom. Supak ngolukké ajon kídí gíkum so lubo katot. Ekdom flag ém sin ulgam na la tubong. Supak ngolu ekdom ngolu supak silok vlog sé mane ekdom moto vlog system iyé. Supak ngolu gípíngam na tubong. So gíkum so supak ngolu gípíngam iyébong. Ka odokké ready. Oi, DC bhai, chalo. Ngolukké DC bhai bí ngolukké bike dugiyé, ngolukké supak start dubo bike kato. Tale Kumar bhai bí. Bisi gídung. Tale in anni ko. Ekdom ngolu bodak ko puranye. Sé Manav bhai bí ngolukké vlog shoot la dung bí. Kapé, chalo, kai. Ngoluk tapolok flag dé kapo dung dé. So guys, supak ngolu start ekdom dukbom dak mo kato. Ngolu Ruksin gate puyébong. Kai, kai, kai. Supak ngolu Ruksin gate putakbong. So guys, supak ngolu bodak sob gípítobong, gípínggéla bodak dokké dugala tekko ekdom hadi pahar, pahar ara sob ngolu dugal duktobong. So oko area ngé émdoson nolu kinnané okai, okkom na sé jega area so ami kinnané sé ka. Kai kinnané? Kinnang, ngo first time gitu. Roktum. বঢ়িয়া লাগিছে কিন্তু। Roktum. Rottum. Rottum, Rottum émnam jega pítabo kato. Ekdom dekko sé China border rui sobém pítabo né kato jega dé. Tale ang to area ké to ekdom full kai ngoluk dukko kutu ampa dungkang kontol. Ang to. Guys, odokké nolum koyo mane, koyo video dé mane podong ola mane ngolu video nolum bodak kolo dugaran, duganam ké léngkan na to ekdom supak hok butung ké léngkan dong. Guys, odokké supak nolum sé bodak so area okai lambé pahar kabidakji édap ekdom nolum supak ekdom duglat tak supak ngolu hok ngolu gílayé kubo supak nolum léngkanyé. Pura ekdom sok location ekdom sok Tapi dak apa nolum léngkanyé ku supak video nolu last dok kaluto. So guys, kato supak ha. Sok angkan samjam kato pen ektu kapan scenery sé ekdom eneka moja da na. Ka dokké gílalangko bhai. So guys, supak ngolu Bodak sopé gípíla supak ngolu Sirki waterfall ém kangkol gíye, ekdom kangkanda agot dokkopé mane kapé kapé na malungai. Gílama lungai silo guys, finally gídan no kadan kabidagi nolum appíng léngkanyé. So guys, sopé nolu video sém Sirki anam ngok lédíl kato mina kato last olop gísan anam kala to nolum sopé léngkanyé kato. Ekdom silo hok tala hok gísara. Hok supak nolum ngok gísar léngkanyé tolopé. So guys, supak ngolu ticket langgela ekdom supak waterfall kangkol gída kato. Soi jon ko ngolukké gíta 300 toka kangto, 300 toka. Silo tala to gísa kato ngolukké waterfall. Guys, silo prothombar Sirki waterfall ngolu kangkol gídung. Ekdom kotkoti gísal gídak bong. Ekdom ulusé mona. Sok ekdom anno lapego suda. Hei. O, kaidam pam masukan ngo. Jongoli film shooting nuna bar lama gínam hamna. Kato raga. Ekdom hawas bana ham tato pen kato. Ulu. Asisém kato pen kap barana kangkan narang asisé. Narang oda kangto bul. Wah, guys, nganama mane ato gira sipo. Sok légango mane 50 toka bigela ngolu pak ham kangkol gídung waterfall so ma. Aru tu talo sai pura tolo sai bak. Ekjon do 50 toka anu. Gai gai ulunge. Kangkana. Asem kato pen kangkana rama. Bijoy bhai, alle lape mane. Oi guys, kato ulu. Waterfall talat. Hok gíto pene. Hok gíto pene. Hei. Guys, kato. Oh, moja. Well, well, manu. Tulu achal waterfall to pol tola mul gísai ba kai ngol kato. Tolop gísai ba. Ekdom tala tala to gitu kan. Tulu kato waterfall to. Ekdom tala pa asol kabaram na guys. So guys, lu kami itu kan tala to nolu ko pa langkai ekdom so bolok to gul. Gul kai go te ekdom alla lape go sob gísata. So ekdom hol laga ekdom 50 toka lara. Oh my God. Shillong dé prothombar silo hok gídung ngo. Silo hok prothombar nolum gídung na dhamaka video nolum léngkan dung kato. Wah. Pura risk karung kintu dé lambo gínam sé. Gai gai ulunge. Guys, séna dek amik potulok kala ngo ekdom gílíng silunga upak pa. Finally silo prothom bar gípík danto, ami kotogulok kala kal gílí takai anu gíbek danto. So, supak nolum ekdom meru sob jungle lengkai nyayok kabidak je. Ekdom asare, ekdom pura ansi ansi no. So, supak kato. Gara sokko nolum ayo lengkan nanu kato. Sir, yulek bom yana pon ida. इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, तो लाइक मारो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।